الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ong-ong mai-mai mi wa sapat hantai kung lo hormat. Hagai ni hagai raya tan sepi hong ya nan ngai hagai Jumat. Tan trai syukur un napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau patahkan umur trai. Kong tom raya thon 10, 10 trai hau matom pa raya thon nikai. Lepeh-lepeh nakai, maka trai hau mapgeh semiang Jumat pa hagai raya nikai. Atai mempang khutbah raya ploh, maka trai hau mempang khutbah kai Jumat kai. Tan holan harap lai ong-ong tan mai-mai thau yah gai pa hukum semiang Jumat kong ya hong hagai raya ni, yau kong tun-tun tan seh-seh lolo kat hau mata pa cebai hagai. Yau nan trai thau lai, pin lai trai tom semiang Jumat pa hagai raya, maka hagai Jumat nang ko hau wajib ogai, yah lai trai semiang nang sunat hau pahla, yah lai trai semiang Jumat o ko hau ke ogai. Tetapi ti melu cui, tan nilai semiang Jumat o, 10 hau semiang zuhur o, ti nan o, maka trai jak semiang zuhur, ti lepi kong semiang Jumat nan. Yah nan, holan khan pecebai hasat gai ki yo lai masalah kong holan thau mong sisit mai atau mat ong-ong tan mai-mai mi wa lan telau-telau mai, kato mejai, tan nan senang tamu lebih mejah masalah nang kong te iya nau le semkhan gai, nen yah masalah raya jak jam hagai Jumat. Kayo lan tephian mat Tai sơai mơnơ̆ng kơ tơsnăng atâo mĭ wa, mơnơ̆ng kơ tơsnăng lĕ, ơi, thŏn nit ya gai Jumat. Tai năn năn ya gai Jumat hô siam ôh. Mta mơnơ̆ng ya gai Jumat nit thai mta mơnơ̆ng tai, mta năn tơphen măt năn. Mta kê nit gai Jumat, kê ya gai ya, ăt kăn mta mơnơ̆ng tai ôh, ƀă lĕ mta mơnơ̆ng tai ôh, mta gơ̆ng gao kĕt gai. Yua năn kơ snăng yua năn. Tai tơtơpi kông yơh năn, atâo kông snăng yua năn, atâo kông bŏk nuih yua năn, maka ugama Islam tơgai hŏng tơkei ilmu hulan, ta năn khŏm lu lu gai, tơpơh iĕ lu lu gai, maka hôm ta hadih lai, atâo ayat lai, atâo lbĭ lai, atâo ulama mazhab lai, kông lĕ ya ya hŏng gai Jumat năn tơblŏh mta bla ni, tơblŏh mta bla tê, mtai găng ni, tơblŏh mtai găng tê, hô ƀô̆ ôh. Tơtơpi yơh lĕ ong atâo mĭ wa tai sơai kông čhĕč nao yua nit duah nao tơblŏh ƀô̆. Maka insya Allah tơgai akan hi mơ̆ ñu mĕp đao yơh lĕ hadih năn mta biă, hadih mta biă. Tơtơpi tŭng iĕ nao yăm mta ƀô̆ ôh gai, ƀô̆ ôh gai. Yua năn, hơpin lai tơgai snăng yua năn, pô tơgai hô ôh, maka tơgai mơkơnai yua nit čhŏng hŏng snăng khia ugama Islam tơgai. Tăn čhŏng hŏng snăng khia kông ugama Islam tơgai ya tơlŏp nao pă Quran, tăn tơlŏp nao pă hadih, tăn tơlŏp nao pă ulama, ulama kông gang hô tui jơlan tơgai nao pă jơlan kông siam năn. Yua năn yơh masalah kông hulan thâo. Tăn tơƀô̆ nao kĕ ni pă hơgai nao kĕ gai, hơgai kông tơgai tơƀô̆ tơlơi rahim kâo. Yơh năn yơh jing hulan mơ̆ surah Furqan. Mơnơ̆ng mơ̆ ayat dalam surah Furqan ni lam pơgai ong mui wa păng, ôn tŏ hi thâo lĕ ta pơh pơnuih Allah Subhanahu wa Ta'ala năn yơh pơ. Yua năn Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman dalam ayat 61. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lai, maha berkat yơh, terlebih berkat kông kông yơh, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hô jing pơgai phŏng hơ tŏng ngŏ lơngĭ năn mta hơdôm hơdôm pŏh, hơdôm hơdôm gôm. Yua nit gôm bi ni kơ pŏh tŭ. Allah Subhanahu wa Ta'ala jing lơngĭ tơ iĕ năm ngŏ bi mlam pŏh tŭ tah čah ča siam tŭ ni pô ni tŭ tih pô tih tŭ ni sĭt tŭ tih pông. Maka tŭng bi năn Allah Subhanahu wa Ta'ala jing ñu ôn tŏ tăp tañ tŭn ya. وجعل فيها سراجا. Allah Subhanahu wa Ta'ala jing tŏng ngŏ lơngĭ năn ah gai ôn tŏ či gôm pơdah tŭn ya ôn tŏ pơgai manusia ngă ƀơ̆ng. سراجا mơnăn ñu gôm ôn tŏ hi pơdah tŭn ya. وقمرا منيرا. Tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala jing pơgai tơgai năn gai iĕ blan kông ñu hô tah ñu nôt tah. Yua năn ulama tafsir kơ tafsir bi ni lai وقمرا منيرا. Makna ñu منيرا من أنار ينير, dan fa'il ñu منيرا, منير. Tai năn, tơ thâo lai iĕ blan, yua năn yơh čem phŏng wĭt či sah lai iĕ blan ni hô kăn tah gŭm ĕnh ôh. Kơ yua lĕ iĕ blan ñu mơ̆ nôr, mơ̆ng iĕ hơgai mai. Iĕ blan mơsel ñu yua kơ čơmăn, yua kơ čơmăn. Tai năn ñu tơña tah iĕ hơgai, ƀŏk nao čŏm iĕ blan, tơblŏh iĕ blan ñu ngă ƀe tơña tah mai dalam tŭn ya ni. Kơ yua lĕ yua kơ tơgai mơ̆ čơmăn nao čĕ, nao čĕ mơ̆ iĕ hơgai tơblŏh tĭp čhang năm pĭ sŭp, maka iĕ hơgai năn ñu tơña nao tal pĭ sŭp. Yua năn yua kơ sih lăn kĕt hô tafsir kĕt yua năn. Yua năn wallahu ta'ala a'lam hô tafsir ni. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Allah Subhanahu wa Ta'ala jing mta mlam, mta mơdah gai năn ôn tŏ pơgai phŏng năn tơ̆ng gleh, tơ̆ng gleh. Sơmngăp gang lai yơh kông ñu khăn hơtơ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala tăn thâo syukur. Tai năn pô jing gai tăn jing mlam ni ôn tŏ tơgai, bi lai tơgai mai tơ ngă gŭ gleh klơ, maka mlam mai tơ tơ̆ng gleh, tơ̆ng hô bi ôn tŏ sikit nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atâo pôn tơ ai kĕt ngă gŭ mlam, maka gai mai kĕt tơ̆ng gleh hô bi hi sikit nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Pô lai, pô firman lai, hô lăn pô Ar-Rahman, yakni gang kông Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam năn. Gang lai gă, hai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala năm. Yua ni pô mjal Quran kông ai nă. الذين يمشون على الأرض هونا. Gang kông ñu pă ti mơ̆ng ngŏ ƀă lŏ ni hŏng kđeng kđah. Hŏ takabbur ôh, hŏ kông gup ôh, yah lĕ ñu kơjam ta ñu jeh lĕ kâo kơja kâo hŏ li dô. Atâo pô ñu sem lơkai, kâo ni sem lơkai jing gang ñu hai sem jing kâo. Atâo pô ñu sem pơnai, hai jao kâo, kâo čă ƀing dŏ păng sem pơnai. Pă nơ khăp nơ tih, khăp nơ ni, khăp mơ̆ng čang ôh kia. Yeh na. Hŏ anăn ôh. Hâo na mơ̆ na ñu tơgai mơ̆ng kơnai. Tơgai pă nơ hŏng kđeng kđah, iâu lĕ sŭ-phiếp riêp-sa, čăm kâo iâu sŭ-phiếp riêp-sa nơ nao hŏng kđeng kđah, tui yơh tơgai iâu lĕ tơgai ni kĭt ƀơ jing gang. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Hơpin lai, mơta gang, hŏ ată čơrơ̆k hŏ sem, sgol ƀol ôh, atâo ñu mjeo thâo snăn khia bi gang ôh, ñu mjăk jah mă tơngŏ tơgai, atâo ñu pŭ kai tơgai, قالوا سلاما, ñu mjai tơlăp nơ wơ̆ nơ hŏng pŏk nuih sem, atâo pô ñu mjai, pô ñu lah, ñu lah păng lah kê, ñu pă piă nơ kơ sem gai, sem gai. Yua anăn nơ, hơpin lai tơgai khăn hŏ mơ̆ sem, mă ka khăn jeh bi tơgai, hơpin lai găm jai pŭ kai ngŏ tơgai, tơgai tôm sơbơt, tôm sơbơt, yah lĕ tơgai sơpă tơgŏ ôh, yua anăn tŏ lan sơpă tơgŏ ôh, tơgai pă piă nơ sem jing tơgai tŏ, kŏm lah kâo, kŏm lah kâo ngăn ngăn. Kơ yua lĕ Allah Subhanahu wa Taala lĕ jahilun. Yua lĕ gang kông mjai pô hŏ pơngĭ păng ôh khăn ta pŭ kai bi gang, khăn ta mjai bi gang nơ, hŏ anăn phŏng jahil. Jahil lĕ lăng ti čăm lĕ tŏ. Tŏ. Pơtŏ mơ̆n kông mjai ôh thâo snăn khia ôh mjai thâo čĕ bi gang nơ, yua lĕ tŏ pô lĕ tŏ anăn hŏ kăn lăn la nơ pô lĕ jahilun. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ta gang lai kai hŏ lăn pô nơ, kơ pô năm nơ. Anăn yơh gang kông ñu teng tơ sujud nao pă Allah Subhanahu wa Taala, teng tơ tơ̆ng nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tơ anăn ôh mai mai lĕ nao sa mă kơ tơ̆ng kơ măt pô lĕ lăm Quran, kơ nao tơ̆ng mơ̆ng tas ong mơm nưng kăt smiăng kơ tŏ tơ̆ng hŏ păng yơh, kơ nao smiăng ong. Yua anăn. Pơ anai, ayat anei Allah Subhanahu wa Taala khăn mjai lĕ, gang kông ñu teng tơ smiăng sunat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan ñu ngă amal ibadat jơnih jơnih kông Allah Subhanahu wa Taala kơ, gang anăn yơh hŏ lăn pô kông pô gơ̆ năm anăn. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Tăn ti klâo kai anăn yơh gang kông ñu teng tơ lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ŏn tŏ brei Allah Subhanahu wa Taala pơklah tơgai mơ̆ng azab pơi nơka jahannam. Yua anăn tơgai ti snăn lĕ kâo ơ̆ blan Ramadan kơnăp thŏn anei, kâo sŏt tơkoh, kâo čĕ jơr jah, kâo ơ̆ sunat kai, bloh kâo anei klah yơh. Hŏ čang ƀai lơkâo pô, kâo klah yơh. Hŏ kăn yua anăn ong, ong mai mai, tơgai djă lơkâo tŭ a kăm kăm. Kơ yua lĕ, čun ka tơ ngă amal ibadat kơ kâo, tơtapi amal ibadat kơ jah tơgai anei ñu lu kơ, tơtapi tơgai hŏ thâo ôh nơ. Yua anăn kơ ñu ai tui pă amal ibadat tơgai pă tơgai anei lĕ lăm pơi nơka hŏ gai. Yua anăn yơh jing Allah Subhanahu wa Taala pơtô tơgai, ŏn tŏ brei tơgai pơkăm kăm lơkâo tŭ a, ŏn tŏ brei Allah Subhanahu wa Taala pơklah tơgai mơ̆ng pơi nơka jahannam. إن عذابها كان غراما. Kơ yua pơi nơka jahannam anăn azab tơ sa anăn kơ sa phŏt phŏt đĭ, sa phŏt phŏt khăng. Yua anăn yơh jing tơgai lơkâo pơphŏt ñu, lơkâo pơđŏh klah ñu. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Sa piă piă ñu, pơi nơka jahannam anăn kơ lơpĭ lơpia kông kơjah, lơpĭ lơpia kông kơjah. Tăn lơpĭ tơlŏp kông kơjah bi piê, kơ yua lĕ đĭ khăng lŏ pơi nơka jahannam. Yua anăn yơh jing tơgai Allah Subhanahu wa Taala brei tơgai lơkâo đŏh tah mơ̆ng pơi nơka jahannam anăn. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Allah Subhanahu wa Taala firman kai, hŏ lăn pô Rahman anăn, anăn yơh gang kông ñu mnafkah čơmnai čai lui kăng ñu tui jơlan Allah Subhanahu wa Taala, atâo ñu mnafkah hĭ gong pa nư̆ čô ñu. Yua hŏ lui kăng mă ñu ngă ƀơ̆ng hŏ mai gong pa nư̆ čô ñu, gŭp ê ñu, krua sa ñu. ولم يسرفوا, tăn ñu hŏ mubazir ôh, iâu mnao mubazir, mnao ñu lĕ hơgai anei tơ čai, Cai 10 đôla atâo 20 đôla knŏp yơh. Tơtapi drei ni khăn hô yap pŏk nuih kâo iâu lĕ khăn hô sbơm. Drei cai lĕ 50, drei âu ti iĕ mai, găn mai ni iĕ nao lĕ wih bơni kơ yan ta khăng lô ñu cai, ñu cai teh. Yua anăn iâu lĕ mubazir. Tan tŏ tơlam hăt ayat kơ kơ Allah Subhanahu wa Taala firman, "Innal mubazzirin kanu ikhwana syayatin." Gang hlei yơh kông ñu mubazir ñu čơmnai cai truh mơ̆ng ƀu hajat ñu, maka